Herr Hauser, 2011 war für den Detailhandel ein sehr anspruchsvolles Jahr. Wie lautet Ihr Fazit? Alors je dirais effectivement l'année 2011 a été une année difficile. Difficile surtout par le nombre de critères qui se sont superposés pour rendre les affaires plus compliquées. Dans le ciel de la distribution, on voit les nuages sont accumulés. À l'étranger, sur le plan international, la crise financière, l'endettement des pays européens qui ont pesé sur le climat de consommation. Ensuite, le franc suisse qui s'est apprécié par rapport à l'euro d'une manière presque dramatique, ce qui a rendu bien sûr la production en Suisse chère, mais surtout pour nous distributeurs, a fait en sorte que la différence de prix entre la Suisse et nos pays voisins qui nous entourent s'est aggravée. Et cela a encouragé un tourisme d'achat qui a pris aujourd'hui des proportions quasi dramatiques, puisqu'on l'estime à pratiquement 3 milliards sur 50 milliards de commerce alimentaire. Herr Bolliger, wie hat sich in diesem schwierigen Umfeld die ganze Migros-Gruppe entwickelt? Die Migros-Gruppe hat sich insgesamt sehr gut behauptet, gut entwickelt. Die Herausforderungen waren groß. Ich denke an alle Stufen der Wertschöpfungskette, die Herausforderungen in den Industriebetrieben, in den Logistikbetrieben, über dem MGB in die Verkaufsstellen der Migros. Das Jahr begann eigentlich relativ in geordneten Bahnen. Ab Mitte Jahr begann dann die starke Diskussion um den Schweizer Franken, mediale Präsenz. Der Druck auf die importierten Preise führte dazu zu einem Preiszerfall und starken Einkaufstourismus. Diesen Herausforderungen mussten wir uns stellen. Wir waren gezwungen, die Effizienz deutlich zu verbessern. Der genossenschaftliche Detailhandel verzeichnete einen geringeren Umsatz, obwohl die Kundenfrequenzen höher und die verkauften Mengen größer waren als im Vorjahr. Wie sieht es dort zahlenmäßig aus? Wir haben konsequent natürlich die Ersparnisse in der Beschaffung weitergegeben an die Konsumenten. Die Konsumenten konnten profitieren von Preissenkungen im Umfang von 600 Millionen Franken. Unser Sortiment hat sich um rund 4% verbilligt. Diese Preisvorteile haben wir konsequent weitergegeben. Beispielsweise im Früchte-Gemüse lagen die Preise um rund 10% tiefer. Wir konnten durch die zusätzlich verkauften Mengen diese Preissenkungen nicht voll kompensieren, sodass die Umsätze im genossenschaftlichen Detailhandel rund 3% tiefer lagen. Dieses Jahr ist das UNO-Jahr der Genossenschaften. Was sind eigentlich die Vorzüge einer Genossenschaft, wie es die Migros ist? Alors, la forme coopérative a repris de l'intérêt dans le monde économique. D'abord, elle repose sur une économie de marché, mais ensuite, les actionnaires, ce sont les clients, il y a identité entre propriétaires de l'entreprise et clients de l'entreprise. Cela amène de nombreux avantages. D'abord, le management peut se concentrer sur son business principal et non pas se préoccuper de la valeur de l'action, des dividendes. Donc on se préoccupe sur la marge principale de l'entreprise. One man, one vote. Donc on a une formule que j'appellerais moi de démocratie capitaliste dans l'entreprise. Et d'une manière générale, nous avons de quoi nous préoccuper de valeurs culturelles, de valeurs environnementales. L'argent que nous ne dépensons pas pour les actionnaires peut être réinvesti pour le consommateur, pour nos propriétaires. Herr Hauser, der Preisdruck, aber auch der Konkurrenzkampf ist in den letzten Jahren stärker geworden. Unverwechselbarkeit ist deshalb immer wichtiger. Worin unterscheidet sich denn eigentlich die Migros von anderen Anbietern? Alors tout d'abord, en ce qui concerne nos prestations, nous voulons avoir la meilleure relation qualité-prix. Nous avons un assortiment M-Budget qui nous permet d'être concurrentiel au niveau des prix par rapport aux hard discounters. Ensuite, nous offrons dans nos supermarchés un assortiment de 20 à 30 000 produits, donc un assortiment très large. Et dans cet assortiment large, nous nous efforçons de commercialiser les produits avec responsabilité sociale qui laisse une place au développement durable. Nous avons une dizaine de labels qui permettent aux consommateurs de trouver leur bonheur. Et notre objectif, c'est d'avoir l'assortiment le plus important qui soit responsable au plan écologique, au plan de responsabilité sociale, au plan de la santé. Nous avons réalisé l'année passée, pour vous donner un exemple, 2,150 milliards, donc 15% de l'assortiment qui tourne avec ces labels et qui est un assortiment qui gagne régulièrement en volume d'année en année. Herr Bolliger, wie ist das Jahr 2012 angelaufen? Wie lautet Ihre Prognose?
Wir erleben am Markt noch keine Konsumeuphorie. Die Konsumentinnen und Konsumenten sind eher zurückhaltend, vorsichtig, profitieren nach wie vor von relativ tiefen Preisen. Ich gehe davon aus, dass das erste Halbjahr hart sein wird und wir keine großen Umsatzsteigerungen erzielen werden. Für das zweite Halbjahr bin ich vorsichtig optimistisch, gehe davon aus, dass wir aufs ganze Jahr gerechnet ungefähr auf gleicher Höhe sein werden beim Umsatz wie im vergangenen Jahr. Im Markt selber wird es größere Bewegungen wieder geben. Ich gehe davon aus, dass wir zusätzliche Anbieter haben werden im ganzen Internetmarkt, aber auch im stationären Handel wird sich der Preiskampf, auch der Kampf um Marktanteile verschärfen.